Zavallı dädunun kızçaazı, mamusu sayılêr ikinciymiş. Da hep kendi kızını alarmış. Ruba giidirmiş kendi kızını, a buna hep vermiş iş. Pazarla günü dä vermiş iş ona, yapsın iş. Kär iş yokkän dä katarmış bir çuval papşoylan, buudaylan da ayırsın onnarı o gelincän klisedän. Katarmış, dermiş dä, ayırasın, bän kliseyä. Alırmış kendi kızını, giidirmiş dä alırmış kliseyä. A bu kızçaaz da evdä savaşırmış ayırmaa papşoyları buudaydan. Ne kadar sedi orada. Hem aalarmış, hem ayırırmış, hem aalarmış, hem ayırırmış. Uçmuş ona bir kuş. Gelmiş dä lafetmiş o kuş ona: "Neçin, deer, sän aalêêrsın, mari kızçaaz?" Deer: "Ne aalamayacam? Te benim, deer, ikinci anam aldı kendi kızını, giidirdi dä gitti, deer, kliseyä, bana da, deer, kattı papşoylan buudayı da dedi, deer, ayıraymışım onnarı o gelincän. Hem dä, deer, hayvannarı da, deer, sulaymışım, hem doyuraymışım. İnää dä, deer, saaymışım da, südü dä kaynadaymışım, açan gelecek, deer, klisedän, olsun süt dä kaynanmış, imää dä yapaymışım. Da, deer, onun için aalêêrım, etiştirämeyecäm." "Sus, deer, aalama, kızçaaz, deer. Şincik, deer, gelecek, deer, hepsi benim kuşlarım, deer, da hepsini ayır." Gider. O büük kuş gider dä alêr bir sürü kuş. Da nereyi koymuş onnarı, o ekini, karışık nesteylän, papşoylan buuday, gelerlär kuşçaazlar, hepsini dä ayırmışlar. Buudayları bir tarafına, papşoyları da bir tarafına. Ona da demişlär, lafedermiş o kuş adam dilindä. Demiş: "Sän git dä yap imää. Sän sora geldiynän bulsunnar imää." Gitmiş, yapmış imää, burada da bunnar ayırmışlar hepsini. Bir gramada buuday, bir gramada papşoy. Gitmiş, sulamış ineeni, saamış, kaynatmış südünü, hepsini. Açan gelmiş ona bir kuş da demiş: "Bilersin naşey, giyin dä git sän dä kliseyä. Giyin dä git kliseyä sän dä." Giiner, o da gider kliseyä. Açan gider kliseyä, ama demiş: "Gidärsin kliseyä, ama hepsinin dä ellerini öpärsin, ikonaları da öpärsin. Ama o mamunuzun elini hem o kızkardaşın elini öpmeyäsin", dermiş onnar. Gider o, giiner, gider o da kliseyä. Gider klisä içinä, öper ikonaları hepsini, elleşer hepsi insannan, öper ellerini, açan etişmiş Maçkanın yanına, mamusunun yanına, kızınnan durmuş yannaşık, onnarına el vermemiş. Utanmışlar, yok. Daa nereyi, yok. Tanımış mı, tanımamış mı? Tanınmamış, o giinmiş, ölä gözäl olmuş, ani deyni hiç benzetmemişlär onu. A o onnarı tanıyêr. Mamusunu hem kızını. A onnar tanımamışlar. Çıkêr da gider evä. Çıkêr, gider evä, bunnar geldiynän, açan yaklaşmış klisä kolversin, o gitmiş evä. Ey, sora gider, geler anası da, kızkardaşı da geler. İi, bilsän, bilsän, dermiş, geldi bir kız, ölä gözäl bir kız, giiyimni gözäl, deer dä. Deer, öptü benim elimi. A, deer, nestä kızınnan da, deer, elleşti sade, deer. Ama öbür insannarına birinä, deer, vermedi el. O sade hepsinnän elleşmiş, öpmüş ellerini, o sade onu. Demiş: "Neçin yalan söleersiniz, eve?" Demiş: "Neçin yalanı? Hepsinnän dä elleşti, ihtärların da ellerini öptü, a sizinnän makar el vermedi." Siz ne, sän neyändän bilersin? Demiş: "Ölä bilerim bän." Neyändän bilerim? Onu da tanımêêrlar onu, ani o, osa oymuş. Ah, o ölä gözäl kız olurmuş, giinärmiş o ne türlü. Giinärmiş, gözäl dä olurmuş da. Padişahın da kızı gidärmiş, çocuu gidärmiş kliseyä da, açan görürmüş onu, mayıl olurmuş. Alsın. Gitmiş bir babuya, demiş, nicä yapsın da alsın o kızı, evlensin ona. Babu demiş: "Sän bilersin ne türlü. Gidärsin erken kliseyä, daa klisä kolvermediynän dä, yaalayasın, deer, nestä kleylän, deer, basamaa. Da, deer, o açan çıkacek, deer, yapışacek, deer, tuflisi orayı, kalacek, deer, tuflisi orada, da sän alasın o tufliyi. Da Sora açan aarayacan, deer, tuflinin eşini, deer, kimdä bulunacek, onu, deer, alacan, o olacek. Ölä dä yapêr. Gider dä yaalêêr klisedä eşii kleylän, açan o çıkmaa eder. Şansora lääzımmış gitsin tez evä, zerä klisä kol verecek dä onu tanımasın anası, bu ikinci anası, ama lääzım gitsin tez evä. Açan çıkêr da yapışmış oraya tuflisi dä, kalêr tufli orada da, o brakêr orada o tuflisini dä gider evä, soyunuverer, diişer genä eski rubalarlan. Açan geler anası, bobası, zerä anası, kızkardaşı demiş, olaydın, dermiş, sän dä klisedä, geldi, deer, bir gözäl kız, deer, geldi bir gözäl kız klisä. Da, deer, geldi, deer, benim elimi öptü. Ama, deer, kızımnan da, deer, elleşti. Deer, ne yalan söleersin? Yalan. Neçin yalanı? Hepsinnän elleşti, ihtärların elini öptü, ikonaları öptü. A sizinnän el dä makar vermedi. Ne andan biler? Osa o. Oymuş. A şindi geçer, birkaç gün geçer, padişahın oolu aarêêr tuflinin eşini. Gezer küü içindä, evdän evä girer. Ne? Açan işitmiş, ani aarêêr da bir tufli elindä aarêêr eşini tuflinin dä, onu alacek. Alêr da bu kızçaazı saklêêr. A kendi kızını donadêr gözäl onu. Giidirer onu. Da oturdêr onu bir gözäl skauna. A bekleer gelsin. Açan geler padişahın oolu, o deer: "Var mı, deer, kızınız?" "Var, var, deer, var, te içerdä." A buyur içeri girer, açan oturêr patta gözäl giimni. Bakêr, tufliyi ölçer, onun ayaa büük. Gelmeer, demiş, başka yok mu? Yok. Deer, neçin ölçer? Deer, geleydi tufli, deer, onun ayaana, deer, bän, deer, alaceydım onu. Olsun benim karım, ama, deer. Ha, deer, yonacam, deer, biraz onun ayaanı. Alêr nacaa da çekeder yonmaa ayaanı, bolay tufli gelsin dä evlensin padişahın oolu. Demiş, bırak, bırak, diil lääzım. Bir dä horozları varmış, nazdıravan. Gelärmiş kapuya da baarêr: "Kukurigu!" Tuflinin saabisi saklı kapu ardında. Bir kerä dä, iki kerä. Kış horoz neredän dä geler bilä, o gördüünän bir kimsey geler, ölä geler burada baarêr bilä, neysä. Bir kerä, iki kerä baarêr genä o. Hem kukurigu, hem deer, tuflinin saabisi saklı kapunun ardında. Bir şeye bakayım, açan bakêr. Kızçaaz sinmiş orada durêr. Durêr orada. Alêr. Çıkarêr onu oradan. Koyêr tufliyi ayaana. Taman ii gelmiş tufli ayaana. Bunnar dona kalmışlar. Ne arêêr? Neredä, deer, tufli? Dur, deer, getirecäm. Nereyi saklamış, gider dä alêr öbür tufliyi dä. Giyer ayaana da alêr padişahın oolu da götürer evä onu da. Bunnar kalêr kızınnan, o da gider dädunun kızınnan.